Khai le TDM Football News pan ci leuleu ni. Tua i gen ding pen Brazil le Japan tua gen ni na. Brazil le Japan pen kimuhnop mahmah ding hi. A hiangin Brazil hoih zaw thei hi cih zah khat mah ina zong muhnop mahmah. Ina hiang position a en leng bel Brazil hoih zaw thamtham. Position tam zaw mah in 75, 25 cih khong mang hin cin. En Brazil in bel ball possession ngah mahmah. A hiang a Japan pen Asia Japan neu bilbel mahmah hiang lungsim pha mahmah i cih zah khat a Japan in zong ana vik zo mahmah ina. Japan in bang goal khat khum masa. Tua khit ciang Casemiro in goal khat khum kik. Tua ciang a kisui toto ina a chengpu minute 90 cin khit a chengpu na cin a chengpu mah tua a piak sunga Arsenal te Gabriel Martinelli na goal khat khum kiau. Tua tawh a chengpu suisuak nawn lo ina Brazil ina goal 2 goal 1 a zo. Ina Brazil pen tun round of 16 kaina Japan pen round of 32 pan inn lam a ciah kik ta ding hina. A nih a a hoih tuak mahmah uh video i bawl masak a i gen mah banga kei a ding mai le a nih a ka deih mahmah hina Japan pen i Asia ko sapi uh i Asia te a dinga a hoih mahmah khat ahi cianga ci hina. Bangmah i zong Brazil bel hoih zaw mah hin Brazil ina Japan pen goal 2 goal 1 a zo. Ina Vinicius Junior te pawl in bang goal khum zo lo mah ina tua Brazil queen le a kum tam tegel mah hi lo dia. Casemiro in goal khat khum, tua ciang Bruno Guimaraes ina assist khat ngah ci dan mah. Ina Brazil pen round of 16 tung ta cih tua tu zingsang amau i kisuina mah a tom ina Brazil te a gen hi ni le lungdam ei le.